439 pin sou, da'nyeic Saa^mu^en ninh nyei zaang yiem naaiv. Da'3 zaang da'1 yiemc. Saulo nyei douh zong nyei jun-baeng caux Ndaawitv nyei douh zong nyei jun-baeng mborqv jaax lauh haic aqv. Ndaawitv gunv zoux gunv henv jienv faaux, mv baac Saulo nyei zeiv-fun gunv zoux gunv hei jienv njiec nzaangc jieqv. Ndaawitv yiem He^mbo^lon duqv daaih nyei dorn. Beiv mangc da'yietv Zunh Doic Douh, da'3 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc. Da'2 yiemc. Ndaawitv yiem He^mbo^lon duqv ziex dauh dorn. Ninh nyei dauh dauh dorn nyei mbuox heuc Aa^non, se Ye^le^en Mienh, Aa^hi^no^am yungz daaih. Da'3 yiemc. Da'nyeic dauh dorn nyei mbuox heuc Ki^le^apc, se Kaa^men Mienh, Naa^mbaan nyei auv-guaav, Aa^mbi^gaa^yin yungz daaih. Da'faam dauh nyei mbuox heuc Apc^saa^lom, se Ge^su nyei hungh, Taan^mai nyei sieqv, Maa^aa^kaa yungz daaih. Da'4 yiemc. Da'4 zaang, da'4 yiemc. Da'feix dauh nyei mbuox heuc Aa^ndo^ni^yaa, se Kitv^gitc yungz daaih. Da'hmz dauh nyei mbuox heuc Se^faa^ti^yaa, se Aa^mbi^tan yungz daaih. Da'5 yiemc. Da'luoqc dauh nyei mbuox heuc Itc^le^am, se Ndaawitv nyei auv, Ekc^laa yungz daaih. Naaiv deix dorn se Ndaawitv yiem He^mbo^lon duqv daaih ga'ndiev nzaangc jieqv. Apc^ne dingc bieqc Ndaawitv wuov bung. Da'6 yiemc. Saulo nyei douh zong caux Ndaawitv nyei douh zong mborqv jaax nyei ziangh hoc, Apc^ne yiem Saulo nyei douh zong gu'nyuoz tengx ninh ganh gunv zoux gunv henv. Da'7 yiemc. Saulo maaih dauh jaav-zeih auv se Aiv^aa nyei sieqv, mbuox heuc Litv^faa. Itc^mbo^setv gorngv mbuox Apc^ne, Meih weic haaix diuc bueix yie nyei die nyei jaax-zeih auv. Laaix Ish^mbo^setv gorngv naaiv deix eix waac, Apc^ne qiex jiez haic. Ninh ziouc gorngv, Yie zoux Yu^ndaa nyei juv m'nqorngv-beu, m'nqorngv fai? Yiem gorn taux ih, zanc yie zoux longx bun meih nyei die, Saulo, nyei douh zong caux ninh nyei gorx-youz caux loz-gaeng doic. Yie maiv zorqv meih mbuo jiu bun yiem Ndaawitv nyei buoz-ndiev. Mv baac ih zanc meih laaix naaiv dauh m'sieqv dorn lorz sic gox yie. Se gorngv yie maiv tengx Ndaawitv zoux cuotv Ziouv houv jienv laengz bun nyei waac, tov Tin-Hungh maiv guangc yie, Apc^ne, nyei zuiz zungv hniev-hniev nyei dingc. Yie oix tuix Saulo nyei douh zong nyei guoqv jiu bun Ndaawitv, yaac liepc Ndaawitv nyei weic gunv I^saa^laa^en caux Yu^ndaa yiem Ndaan mingh taux Mbe^e^qe^mbaa. Itc^mbo^setv maiv gaamv dau yietc joux Apc^ne, weic zuqc ninh gamh nziex Apc^ne. Apc^ne ziouc paaiv mienh mingh He^mbo^lon div ninh buangh Ndaawitv mangc gaax, naaiv haaix dauh nyei guoqv. Se gorngv meih caux yie liepc ngaengc waac, yie ziouc tengx meih dorh I^saa^laa^en nyei zuangx mienh daaih bun meih gunv. Ndaawitv gorngv, Longx nyei, yie caux meih liepc ngaengc waac. Mv baac maaih diuc yie tov meih. Meih daaih nyei ziangh hoc yie oix meih dorh jienv Saulo nyei sieqv, Mitv^kan. Meih maiv dorh nor, meih maiv duqv buatc yie nyei hmien. Ndaawitv paaiv douc fienx mienh mingh mbuox Saulo nyei dorn, Itc^mbo^setv, tov fungx ninh nyei auv, Mitv^kan, daaih bun yie. Yie longc 100 norm Fi^li^saa^die Mienh nyei jai-zueiv ndopv dingc ziangx ninh mi'aqv. Itc^mbo^setv ziouc paaiv mienh dorh mingh dorh Mitv^kaa yiem ninh nyei nqox, Le^itc nyei dorn, Mban^ti^en wuov dauh daaih. Mv baac ninh nyei nqox gan jienv mingh, yietc binc mingh yietc binc nyiemv taux Mbaa^hu^lim Deic. Apc^ne mbuox ninh, Meih nzuonx aqv. Ninh ziouc nzuonx mi'aqv. Apc^ne ziouc caux I^saa^laa^en Mienh nyei mienh gox caangh laangh gorngv, Jiex daaih lauh aqv. Meih mbuo gorngv oix bun Ndaawitv zoux meih mbuo nyei hungh. Ih zanc gunv hnangv naaic zoux aqv, weic zuqc Ziouv laengz jiex waac mbuox Ndaawitv, Yie oix longc yie nyei bou, Ndaawitv. Nyei buoz njoux yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, biaux ndutv Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev yaac njoux ninh mbuo biaux ndutv ninh mbuo nyei yietc zungv win-wangv nyei buoz-ndiev. Apc^ne yaac caux Mben^yaa^min Mienh gorngv, Nqa'haav aengx mingh taux He^mbo^lon zorqv I^saa^laa^en Mienh caux Mben^yaa^min Mienh nyei yietc zungv zeiv-fun buatc horpc zuqc zoux nyei sic bun Ndaawitv mangc. Apc^ne maaih 20 dauh mienh caux ninh mingh He^mbo^lon buangh Ndaawitv. Taux wuov Ndaawitv ziouc weic Apc^ne caux gan ninh wuov deix mienh mbenc donx hnaangx hlo nyei. Apc^ne gorngv mbuox Ndaawitv, Yie oix nzuonx mingh heuc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gapv zunv daaih caux meih, yie nyei ziouv, hungh diex, liepc ngaengc waac weic bun meih zoux hungh sueih eix gunv taux haaix. Ndaawitv ziouc fungx Mo^apc cuotv jauv, ninh mbuo ziouc baengh orn nyei mingh mi'aqv. Nzaangc jieqv, Mo^apc daix Apc^ne. 22 yiemc. Wuov zanc Ndaawitv nyei mienh caux Yo^aapc mingh luv mienh nzuonx daaih yaac dorh jienv luv daaih nyei ga'naaiv camv nyei. Mv baac wuov zanc Mo^apc maiv yiem He^mbo^lon. Ndaawitv wuov aqv. Ndaawitv fungx ninh cuotv jauv nzuonx, ninh ziouc baengh orn nyei mingh mi'aqv. Yo^aapc caux gan ninh daaih nyei jun-baeng daaih taux, maaih mienh mbuox Yo^aapc, Ne nyei dorn, Apc^ne, daaih lorz hungh diex. Hungh diex yaac fungx ninh nzuonx. Ninh yaac baengh orn nyei mingh aqv. Yo^aapc ziouc mingh lorz hungh diex. Ninh gorngv, Meih fungx hnangv naaic nor zoux? Ne nyei dorn, Apc^ne, daaih lorz hungh diex. Meih zoux haaix nyungc fungx ninh nzuonx? Ninh ziouc duqv biaux ndutv mi'aqv. Meih hiuv duqv Ne nyei dorn, Apc^ne, daaih nduov meih. Oix hiuv duqv meih bieqc cuotv nyei jauv caux meih zoux nyei yietc zungv sic. Apc^ne yiem Ndaawitv wuov cuotv daaih, ninh paaiv mienh mingh zunc zaaic Apc^ne. Ninh mbuo ziouc yiem Si^laa^aa Wuom-Kuotv dorh ninh nzuonx daaih. Mv baac Ndaawitv maiv hiuv naaiv deix sic. Apc^ne nzuonx taux He^mbo^lon wuov zanc, Yo^aapc dorh ninh bieqc zingh gaengh. Yo^aapc dorh ninh bieqc zingh gaengh mbu'ndongx nyei dorngx, bingx jienv gorngv deix waac yiem wuov. Yo^aapc ziouc nzopv Apc^ne nyei ga'sie. Apc^ne ziouc daic mi'aqv. Hnangv naaic se weic Yo^aapc jaauv ninh nyei youz, Aa^saa^hen, zuqc daix nyei win. Nqa'haav Ndaawitv haiz gorngv caux naaiv deix sic, ninh gorngv, Yie caux yie nyei guoqv dorng jienv Ziouv weic Ne nyei dorn, Apc^ne, zuqc daix daic liouc nziaamv cuotv nyei zuiz yietc liuz maiv zuqc ndaam-dorng. 29. Tov bun naaiv deix daix mienh nyei zuiz ndortv zuqc Yo^aapc caux ninh nyei die nyei douh zong. Tov bun ninh mbuo nyei zeiv-fun yietc liuz maaih sic maiv horpc zuqc liouc cuotv nyei ga'naaiv nyei baengc mienh, caux butv gomh huv baengc nyei mienh, caux mbai jienv mbiaac jienv biaav nyei mienh, caux zuqc nzuqc ndaauv daix nyei mienh, caux maiv maaih hnaangx nyanc nyei mienh. 30. Yo^aapc caux ninh nyei youz, Aa^mbi^qaa, daix Apc^ne weic yiem Gi^mbe^on mborqv jaax wuov zanc, Apc^ne daix ninh mbuo nyei youz, Aa^saa^hen. 31. Ndaawitv ziouc mbuox Yo^aapc caux gan ninh wuov deix zuangx baeqc fingx betv ninh mbuo nyei lui-houx aengx zuqv jienv Laamaa ndie-cou yiem Apc^ne nyei benv wuov ndaangc maengx nzauh nyiemv. Ndaawitv Hungh yaac gan jienv benv nqa'haav nqaang mingh. 32. Ninh mbuo ziouc zangx Apc^ne yiem He^mbo^lon. Ninh mbuo yietc zungv baeqc fingx yaac nyiemv hungh diex yiem Apc^ne nyei zouv. Bungx-sin bungx-qiex nyei nyiemv Apc^ne zuangx baeqc fingx caux jienv nyiemv. 33. Hungh diex weic Apc^ne baaux naaiv diuh naanc zingh nzung. Apc^ne horpc zuqc daic hnangv mienh hngongx mienh daic fai? 34. Meih nyei buoz maiv zuqc ndoh. Meih nyei zaux yaac maiv zuqc limc kaux. Meih daic hnangv yiem orqv mienh nyei nza'hmien daic nor. Zuangx baeqc fingx weic Apc^ne aengx nyiemv. 35. Mba'hnoi maiv gaengh ndortv nyei ziangh hoc zuangx mienh kuinx Ndaawitv nyanc hnaangx, mv baac Ndaawitv houv jienv waac gorngv, Se gorngv mba'hnoi maiv gaengh muotv, nyei ziangh hoc yie nyiemv, yie nyanc hnaangx fai ganh nyungc ga'naaiv tov Tin-Hungh hniev-hniev nyei dingc yie nyei zuiz. 36. Zuangx baeqc fingx buatc hungh diex hnangv naaiv nor zoux, ninh mbuo buangv hnyouv. Ninh mbuo buangv hnyouv hungh diex nyei nyungc-nyungc sic. 37. Wuov hnoi I^saa^laa^en nyei zuangx mienh hiuv duqv Ne nyei dorn, Apc^ne, zuqc daix daic se maiv zeiz ei hungh diex nyei za'eix. 38. Hungh diex gorngv mbuox ninh nyei jien, Meih mbuo maiv hiuv fai? Ih hnoi yiem I^saa^laa^en mbu'ndongx maaih dauh zoux hlo nyei domh bieiv zeiv zuqc daix, zuqc daic mi'aqv. 39. Maiv gunv yie se orn daaih zoux hungh, ih hnoi yie haiz mau mi'aqv. Se^lu^yaa naaiv deix i dauh dorn gauh henv jiex yie. Tov Ziouv ziux ninh mbuo zoux nyei orqv sic winh bun ninh mbuo. O tov nongc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.